Cek, cek. Cek. 26 sampai 2030, Gereja Nasari, martangkupas, janah siboan pasu-pasu. Logo ini menggambarkan bahwa Kristus adalah pusat kehidupan bergereja, sumber dari segala kepedulian, kemandirian, produktivitas, dan berkat. Salib di tengah dihiasi ukiran Pinar Simalungun yang sarat makna mendalam. Satu, Pinar Pahu-Pahu Patundal, berbeda pendapat tetapi tetap satu tujuan. Seperti jemaat yang beragam namun dipersatukan dalam Kristus, gereja dipanggil untuk berjalan bersama, sehati sepikir dalam pelayanan. Dua, Pinar Mombang dan berkat Kristus yang membawa C A L E E. Tema GKPS 2026 sampai 2030, Gereja Nasari, martangkupas, janah siboan pasu-pasu. Logo ini menggambarkan bahwa Kristus adalah pusat kehidupan bergereja, sumber dari segala kepedulian, Tema GKPS 2026 sampai 2030, Gereja Nasari, Sorry. Hai. Enggak, yang Iya kan? Aku semalam baru nonton itu kan, sampai kepikiran. Tes. Sinaga. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Keras sekali nih. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Malas uhur, puji Tuhan, ibagas panorang on, ibagas na sehat hita haganupan, bani ibadahta partonggoan ujung tahun, bani tahun 2025. Halani ai hubanta haganupan sihol pukahonta ma ibadahta, ipangindo hanami ase riap ma hita jongjong haganupan. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 450, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Tongon tonggor ma Ahu manompa langit na baru pakon tanoh na baru. Anjaha seng be ingaton na parlobei in, barang puho ibagas uhur. Tapi marmalas ni uhur anjaha marolob-olob ma hanima, ronsi sadokah ni dokahni marhitei na Hutompa ai. Ai tonggor ma, Ahu do manompa Jerusalem gabe parolob-olob, anjaha bangsa pangisini gabe malas ni uhur. Marolob-olob do Ahu mangidah Jerusalem. Anjaha marmalas ni uhur mangidah bangsaKu. Seng tarbogei be ijai sora na tangis-tangis. Atap sora na doru-doru, halani ai puji hita ma Tuhanta. Habiari nasiam ma Jahowa, nasiam sagala na pansing, ai seng anjai marhahurangan sagala na mangkabiarisi. Jahowa do sitobus tonduy ni juak-juakni, anjaha seng anjai marutang sagala na martenger ni uhur Bani. Haleluya, martonggo ma hita. Ale Tuhan Naibata, na so marbona, na so marujung, Ham do Alpa pakon Omega. Na laho salpu do anggo tanoh on, tapi totap do ronsi sadokah ni dokahni idop ni uhurMu. Tarima kasih ma ihatahon hanami, halani pas ipasu-pasu Ham ope hanami, das hubani ujung ni tahun 2025 on. Buei ni in idop ni uhurMu, na dob ijalo hanami, sanggah na ibolus hanami sagala parmaraan, hasunsahan, parnaboriton ampa ragam ni paruntolon. Ijalo hanami do ragam ni pasu-pasu bani goluh ari-ari, bani parrumahtanggaon, bani parniombahon, bani pakorjaan, pakon bani haganupan sipingkirhonon ni uhurnami. Pujionnami do goran-Mu, Tuhan, bani humpulan nami on. Mangajamkon idop pakon holong ni atei-Mu do hanami roh hu lobei-Mu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pansangapkon Ham, marhitei Jesus Kristus, Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Hundul ma nasiam. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya 459, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Hita haganup kuria ni Tuhan, anggo ipardiatei hita haganup langkahta manipat na satahun on, bagei do dalan na so iharusuhkon Tuhan ihorjahon hita. Ase bani ujung ni tahun 2025 on, paunduk hita ma tongon uhurta, laho mansopotkon dosanta hubani Tuhan in, buka hita paruhuranta dompak Tuhan, ase isasap dosanta marhitei idop ni uhurni. Ham Tuhan, gurui Ham ma ahu, ase pansing ahu humbani hajahatonku, anjaha paborsih Ham ma ahu humbani dosaku. Dong be do tugas pakon tanggung jawab iondoskon hubanta. Ai ma na mandalankon tugas sebagai niombah, inang, sonai age bapa. Nai do homa age bani horja siganup ari. Sipata ra do lepak hita mandalankon tanggung jawab in. Urahan hita mangihutkon isi ni uhur ampa pingkiranta marimbang mangihutkon harosuh ni Tuhan. Akuhononta ma, seng adong hita na boi maluah humbani dosanta, anggo lang halani idop ni uhur ni Tuhan in. O Tuhan, ai mangahap do ahu bani panlanggaran ampa dosa-dosangku. Idop ma uhurmu mangidah hanami. Tuhan, ibagas unduk ni uhur, ihaporsayai hanami do, Bamu tumang do hanami mardosa, anjaha na jahat bani panonggormu do ihorjahon hanami. Ase taridah pintor do Ham bani parsahapmu, anjaha pitah Ham bani panguhumionmu. Ham Tuhan, idop ma uhurmu. Ham Tuhan, uras Ham ma ahu humbani dosangku marhitei hisop, ase borsih ahu. Burihi Ham ma ahu, ase lopakan ahu marimbang salju. Sai pabogehon Ham ma hu bakku malas ni uhur pakon hamegahon, ase marolob-olob holi-holi na dob nirosakanmu. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Puji hita ma Tuhanta humbani Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon ayat 2. Kuria na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, ibagas na satahun bolon on, domma idalani hita ari-ari ni goluhta, marhitei dear layak ampa idop ni uhur ni Naibata na so marnarotap. Naibata tongtong do mangiring-iring goluhta bani ganup panorang, bagei do pengalaman ni goluh na iahapkon hita ibagas na satahun on, Buei do hamaholon na idompakkon hita, nai do homa age dalan na ipasu-pasu pe buei do ibahen Tuhan, mambahen gabe marmalas ni uhur hita. Haganupan ai pitah halani na totap do ipardimata Tuhan in hita. Ase patut tongon hita martarima kasih, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Bani hajongjongan nami selaku inang, iahapkon hanami do bahasa sonin ma buei ni kesibukan i tongah-tongah ni keluarga. Anggo na pikiri songon na lang boi do das bani ujung ni tahun on, anggo pitah mangajamkon gogoh atap pikiran nami sandiri. Sonari lambin tangkas do pasu-pasumu bannami. Pori pe sipata maruntol do hanami bani mandalani goluh nami siganup ari, tapi tarima kasih ma bani gogoh pakon pangurupionmu, halani ai tarpuji ma Ham, Tuhan. Buei do hamaholon na idompakkon hanami bani parsatahun on. Tarlobih ma ai bani hamajuon teknologi na berpotensi mamabo hanami iombah ibagas haposoon nami halani gak ibobai in. Tapi adalah sandiri, iahapkon hanami na idapotkon janah itogu-togu Ham do hanami ibagas holongmu na bagak. Tarpuji ma Ham, Jesus Kristus, Tuhan nami. Patut do hita manaili dompak pudi bani noli na dob nihorjahonta manipat satahun bolon on. Buei tumang do horja na ipaondos hubanta selaku juak-juak ni Naibata. Ipatal Tongon anggo idah hita nolita i kuria in, lang tarhorjahon hita in anggo lang marhitei pangurupion pakon pangkasomanion ni Tuhan. Ai jolma na galek anjaha pardosa do hita. Halani ai bani panorang on, patut do hita marunduk ni uhur laho martarima kasih hubani Tuhan. Anjaha sirsir laho pabayuhon hauhuron ampa pikiran. Talup do tongon hita mamuji Jahowa, Naibatanta in, halani haganup hinadear ni layakni. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 460, ayat 1, ayat 2, ayat 3, pakon ayat 4. Nori pe idompakkon hita bagei-bagei ni paruntolon, mambahen lungun anjaha pusok tumang uhurta. Tapi itongos do holongni mangapo hita. Hunja ma gogohta boi das hita bani ujung ni tahun 2025 on? Tongon, ipaluah do hita humbani bagei-bagei ni parmaraan. Maronjolan bani hata ampa bagah-bagah ni Tuhan Naibata, na tarsurat bani Pasalmen bindu 145, mamungkah humbani ayat 17 das hubani ayat 19. Ai ma pasal idop ni uhurni hubani jadi-jadianni. Sonaha ma pangakuanta pasal holong ampa idop ni uhur ni Tuhanta in hubanta? Tes. Porsaya do hanami, ipadibar Ham do hanami Tuhan, rap pakon holong-Mu, laho manjalohon tahun na baru sibereon-Mu bannami. Ase lambin tambah, janah ganda holong ateinami hu Bamu. Ajari Ham ma hanami, pande maruhur, sipambalosi bai hata-Mu. Mardingat bani bagah-bagah-Mu Tuhan, na martenger ni uhur hu Bamu, jumpahan gogoh do mardapot-dapot. Halani ai, pos do uhurnami inang, domma lobeian-Mu hanami manjumpahkon tahun na baru in. Ipasirsir Ham do gogoh ampa pangarapan na manggoluh, ase ulang mabiar anjaha gobir hanami, age pe sai adong do bagei ni hamaholon ampa sipikirhonon. Ham ma na mangkasomani hanami Tuhan. Hanami pe sebagai generasi penerus gereja, bangsa, keluarga, padobukkon Ham ma sihol ni uhur mangindai Ham Tuhan. Ai hata-Mu do panondang na mambahen jaga, janah torang uhurnami laho mangidai Ham. Gabe sitorohan ma hanami bai pangabak, sipambalosi bani na matoras, pande mamakai panorang. Andohar gabe pasu-pasu ma hanami. Hanami anak sekolah minggu haganupan, sirsir ma hanami mambogei pangajaran-Mu Tuhan, ase holong uhur-Mu manogu hanami bai harosuh-Mu. In ma tongon pangarapan ampa hasaksianta. Jolom hita poltik na dob niakuhononta in. Ai hatengeran ni uhur do na mambagahkonsi. Anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosannami. Anjaha mandompakkon haganup, totap ma hita manggoluh ibagas hata ni Naibata. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 48, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Shalom ma banta haganupan. Sonari das ma panorangni sadalan hubani tata ibadah partonggoan ujung tahun kuria na ipadas ni GKPS Distrik 1, ai ma mambasahon berita kuria ujung tahun 31 Desember tahun 2025. Hatahononta diatei tupa hubani Tuhan simada kuria in, ai iasomani janah ipargogoi do hita tongtong kuria in, mamolus pardalanan ni na satahun bolon on, tahun 2025. Tongkin nari masuki hita ma tahun 2026, anjaha itoruskon hita ma use nolihta, laho mangkorjahon horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria on, sadalan hubani rencana program pelayanan, na dob iputuskon bani rapat majelis jemaat tanggal 23 November 2025, janah isahkon, itotapkon bani panorang sidang jemaat 30 November 2025. Na laho mangujungi tahun 2025 on, na padas ma hubanta bapa inang, na ege niombah na maposo, pakon hita haganupan, ai ma barita kuria ni kuriata tahun 2025 mangujungi, ai ma sebagai berikut atap pe na mangihut. Na parlobei, buei ni pagori ni kuria hita ganupan mulai tanggal 1 Januari 2025, das hubani 30 Desember 2025, bahatni 590 KK. 405 ma i tangga banggal, 185 tangga etek, jumlah haganup 2004 jiwa. 941 dalahi, 1063 naboru. Kedanni ai marhiteihon ni adong na pindah, adong na roh tambah, sonai ge na marujung goluh pakon dakdanak tubuh. Dakdanak tubuh 17 halak, na roh tambah hu kuria on 27 KK 67 halak, na pindah hun kuria on 18 KK 42 halak, na marujung goluh 19 halak. Marpadan pakon pamasu-masuon, ipasu-pasu i kuria on 13 halak. Ipasu-pasu i kuria on manompang lang adong. Niombah ni kuria on ipasu-pasu ai ma i kuria na legan, i luar ni GKPS Sudirman dua halak. Marpadan i gereja on opat halak. Tolu, sektor-sektor, seksi pakon tumpuan. Das hubani 30 Desember 2025, 11 sektor ma i tongah-tongah ni kuriata. Seksi pakon tumpuan, seksi sikola minggu, seksi remaja, seksi na maposo, seksi bapa, seksi inang, seksi lansia, misi pekabaran Injil, tumpuan STM Parhorja, tumpuan Inang Naomi, tumpuan Purna Bakti, tim ibadah, tim diakonia, tim pembangunan. Pandidion na pansing, pandidion na pansing tongah-tongah ni kuriata. Tahun 2025, das hubani tanggal 30 Desember 2025, 13 halak. Manaksihon haporsayaon. Manaksihon haporsayaon ibagas tahun 2025 on, bahatni das hubani tanggal 28 Desember 2025, 40 halak. 18 ma i dalahi, 22 ma ai naboru. Parsikolah mingguan pakon kebaktian remaja. Parsikolah mingguan pakon kebaktian remajanta i kuria on mardalan do ibagas na dear. Janah jumlah na mandihuti kebaktian sikolah minggu tahun 2025, rata-rata na mandihuti ai ma 107 halak. Jumlah na mandihuti kebaktian remaja tahun 2025 on, rata-rata na dihuti ai ma 97 halak. Kebaktian parmingguan, kebaktian partonggoan, kebaktian minggu imulai awal tahun das hubani akhir tahun 2025. Sonai homa ni kebaktian partonggoan ni sektor na ilaksanaon i rumahan ni warga jemaat, pakon na mambahen partonggoan i lingkungan ni gereja on, buei ni kehadiran lape maksimal humbani jumlah ni warga jemaat. Rata-rata kehadiran ni hita setiap kebaktian Minggu ibagas tahun 2025 on ai ma: kebaktian Minggu pagi 278 halak, kebaktian Minggu siang 288 halak, kebaktian Minggu sore 300 halak. Tambahan na mandihuti kebaktian: kebaktian tahun baru 200 halak, kebaktian bona tahun 202 halak, kebaktian Rabu Abu 156 halak, Kamis Putih 501 halak, Jumat Agung 442 halak. Partonggoan Jumat Agung 919 halak, kebaktian Paskah kedua 133 halak, kebaktian HUT Kuria 1010 halak, kebaktian Pentakosta kedua 133 halak, kebaktian olop-olop Resort Center 1 1157 halak, kebaktian malam Natal 1425 halak, kebaktian Natal umum 1054 halak, kebaktian Natal kedua 467 halak, kebaktian paingkatkon niombahta pelajar na laho ujian 152 halak. Rata-rata kehadiran ni hita warga jemaat setiap kebaktian partonggoan ni sektor, gabungan sektor 1 das hubani sektor 11 tahun 2025 on ai ma 490 halak. Horja banggal na pansing. Horja banggal na pansing tahun 2025 on ibaen hita do opat hali, sadalan hubani na dob iprogramhon. Jadi rata-rata na mandihuti horja banggal na pansing ai ma na opat hali ai, ai ma 855 halak. 346 ma i dalahi, 509 ma ai naboru. Jadi i luar ni na opat hali satahun on, dong do homa ni horja banggal na pansing ibaen hita, ai ma horja banggal na pansing bani panutupan ni parsermonan pakon horja banggal bani na manaksihon haporsayaon. Pelaksanaan pembangunan pakon sarana na legan tonga-tonga ni kurianta ibagas na satahun on. Na parlobei, ai ma pelaksanaan pembangunan ifokuskon hita ma ai ma mambangun rumah koster paduahon, pakon pengecatan kantor konsistori, pakon perbaikan kamar mandi, perbaikan jerajak sikola minggu, ai ma marhiteihon ni ibaen AC. Sonai homa ni na marhadomuan hunjon, pendanaanni ai ma humbani hasil pesta HUT kuria, janji iman, pembangunan, pakon BNU pembangunan rumah koster, ai ma na langsung iurupi bapanta, ai ma Bapa Doktor Sarmedi Purba. Na paduahon, bani tahun 2025 ilaksanahon hita do homa ni, ai ma peresmian Balai Guru Sanggah GKPS, Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, bani bulan Desember on tahun 2025. Domma ihorjahon hita, ai ma marhiteihon ni pembangunan tembok gereja sepanjang sungai na i samping ni gedung sikola minggu, ai ma mambangun tembok na jebol 2022 na salpu. Jadi baen hita do permohonan usulan hubani pemerintah kota Pematang Siantar, malas uhur, domma iurupi wali kotanta hita Bapak Wesley Silalahi, ai ma mambangun tembok na jebol das hu ujung ni, ai ma i lobei ni Balai Guru Sanggah. Ai ma na terakhir pembangunan baen hita ibagas tahun 2025 on. Na mangihut data na mangidangi i kuria on. Buei ni anggota majelis jemaat kuria on das hubani ujung tahun on, ai ma sintua 118 halak, syamas 32 halak, pandita 11 halak, penginjil sada halak, anggota majelis, non sintua, non syamas tolu halak. Jumlah haganupan 165 halak. Guru-guru sikola minggu 27 halak. Hatorangan na legan na menyangkut optimalisasi. Bani na melayani petugas organis kebaktian minggu i gerejanta on tahun 2025 on, domma imaksimalhon hita, ai ma talenta ni warga jemaatta. Na mangidangi petugas organis kebaktian minggu 10 halak. Na mangidangi petugas organis kebaktian sikola minggu dua halak. Na mangidangi petugas organis kebaktian minggu remaja walu halak. Mulai tanggal 2 Februari 2025, das hubani tanggal 6 Juli 2025. Tanggal 2 Februari pelantikan hubani pengurus tumpuan inang nomi, seksi inang, seksi bapa. Tanggal 9 Februari pelantikan hubani pengurus seksi sikola minggu, seksi remaja, seksi lansia. Tanggal 16 Februari pelantikan hubani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Sudirman. Tanggal 23 Februari 2025 pelantikan hubani pengurus sektor 1 das hubani pengurus sektor 9. Bani tanggal 9 Maret 2025 pelantikan hubani pengurus tumpuan purna bakti, STM Parhorja, Misi Pekabaran Injil. Tanggal 11 Mei 2025 pelantikan hubani tim pembangunan pengganti antar waktu. Bani tanggal 19 Mei 2025 pelantikan tim diakonia pengganti antar waktu. Bani ari Minggu tanggal 8 Juni pelantikan pengurus sektor 11. Janah na terakhir, domu hubani masa-masa periodisasi tonga-tonga ni kuriata, khusus secara umum secara tonga-tonga ni GKPS, ai ma masa peranan 2025-2030. Iadongkon do bani ari Minggu tanggal 6 Juli 2025 i kuriata on, ai ma pelantikan pimpinan sinode GKPS masa pelayanan 2025-2030, sekaligus ma i penutupan sidang sinode bolon pa-46-hon tahun 2025. Janah na terakhir domu hubani optimalisasi. Ai ma marhitehon tahun 2025, sadalan hubani programta mambahen kemitraan antara Church Partnership between GKPS Sudirman pakon Santo Paul Lutheran Church Box Hill, Melbourne, Australia. Totap do terjalin komunikasi bagas tahun 2025, janah bani tanggal 23 Oktober 2025 das bani tanggal 5 November 2025, domma saut roh atap pe berangkat, ai ma mewakili GKPS Sudirman, ai ma marhitehon ni undangan kunjungan hubani mitrata hu Australia. Janah sehat-sehat do sidea berangkat, sehat-sehat hubani das hubani na mulak. Bani tahun 2025 on, tolu halak ma memasuki masa emeritus, ai ma anggota majelis jemaat marhitehon ni na gok umur 65 tahun. Ai ma Sintua Mamaluddin Purba, Sintua Doktorandus John ni Hotman Damanik, Sintua Roma Sinta Sinaga. Pa-13-hon, penghargaan hubani niombah na berprestasi. Ibagas tahun on pe, domma ipadas hita hubani penghargaan hubani niombahta na berprestasi. Ranking 1, 2, 3, pakon na mandapat rata nilai 66 hu atas. Tahun pelajaran 2024-2025, bahat ni 156 halak. Janah padaskon penghargaan bani niombah na berprestasi ai, langsung do ibaen hita gereja on ai ma bani panorang kebaktian Minggu Pelajar 29 Juni tahun 2025. SD sekolah dasar 69 halak, SMP 48 halak, SMA, SMK 39 halak. Na parpudi Bapa Inang hita ganupan, ai ma partording ni parduitonta i tonga-tonga ni kuria on, das hubani tanggal 30 Desember 2025. Saldo 1 Januari 2025, 6.662.357 rupiah. Keuangan jemaat na masuk 1.178.225.757 rupiah. Kaluar 1.069.006.998 rupiah. Jumlah saldo ni keuangan jemaat 109.218.759 rupiah. Keuangan resort masuk 50.559.150 rupiah. Kaluar 48.157.150 rupiah. Saldo 2.402.000 rupiah. Keuangan umum masuk 628.190.625 rupiah. Kaluar 576.365.125 rupiah. Saldo 51.825.500 rupiah. Jadi total ma tarpatumpu ganupan 1.856.975.532 rupiah. Kaluar 1.693.529.273 rupiah. Saldo per 30 Desember 2025, 170.108.616 rupiah. Jadi hatorangan ni saldonta in, Bapa Inang hita ganupan, ya, kas resort 2.402.000, kas umum 51.825.500 rupiah. Pembangunanta, kas ni pembangunanta i kuria on, baik ai inventaris sonai age pemeliharaan, 102.186.300 rupiah. Kas ni kurianta 13.694.816 rupiah. Tumpu ma 170.108.616 rupiah. Sonai ma isusun hanami barita kuria ujung tahun 2025 on. Bani na hurang lobih bani laporan berita kuria on, isempurnahon ma holi bani panorang laporan pertanggungjawaban kerja majelis bani bulan Februari 2026 na roh, sonai age bani sidang jemaat. Tarima kasih ma. Shalom, horas ma hubanta ganupan, janah selamat memasuki tahun baru 2026. Tuhan Naibata ma mamasu-masu hita haganupan. Pamatang Siantar, 31 Desember 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Jan Ridwan Sumbayak, itandatangani Wakil Ketua, Wakil Pengantar Jemaat, Sintua Benri Sipayung, ditandatangani Sekretaris Sintua Yusril Edwin Damanik, ditandatangani Bendahara Sintua Charles Pegerin Purba, ditandatangani. Tarima kasih ma hubanta ganupan. Horas ma hubanta ganupan. Salom banta haganupan. Sonari das ma hita hubani launching logo GKPS, tema subtema, halani ai dob konsi iputar kin nari video penjelasan tentang logo, tema subtema, langsung ma idilo hanami nasiam pimpinan sinode, pengurus resort, pimpinan majelis jemaat hadir hu lobei on laho mambuka holi logota. Sonari ipangidohon hanami ase iputar video penjelasan tentang logo. Tema GKPS 2026 sampai 2030, Gereja Nasari, Martangkupas, Janah Siboan Pasu-Pasu. Logo ini menggambarkan bahwa Kristus adalah pusat kehidupan bergereja, sumber dari segala kepedulian, kemandirian, produktivitas, dan berkat. Salib di tengah dihiasi ukiran pinar Simalungun yang sarat makna mendalam. Satu, pinar pahu-pahu patundal, berbeda pendapat tetapi tetap satu tujuan. Seperti jemaat yang beragam namun dipersatukan dalam Kristus, gereja dipanggil untuk berjalan bersama, sehati sepikir dalam pelayanan. Dua, pinar mombang, keagungan seorang pemimpin yang mampu mengatasi masalah. Sama seperti pimpinan GKPS yang terpanggil untuk teguh, bijaksana, dan berani menghadapi tantangan, memimpin jemaat dengan visi yang jelas dan semangat pantang mundur. Di sekeliling salib hadir simbol-simbol panggilan gereja. Daun sirih juga melambangkan tradisi masyarakat Simalungun dalam persekutuan dan kebersamaan yang saling melayani, menghormati dalam kedamaian demi kesejahteraan. Bulir padi emas, hasil bumi, kesejahteraan, dan kemandirian ekonomi. Tangan terbuka, kepedulian, dan pelayanan kasih. Matahari, terang, dan berkat Kristus yang membawa sukacita. Figur manusia melambangkan jemaat yang hidup, martabat manusia, kebersamaan, dan keterlibatan aktif dalam pelayanan. Gereja bukan hanya bangunan, tetapi tubuh Kristus yang terdiri dari umat yang bergerak bersama dalam kasih dan pengabdian. Bentuk lonceng panggilan doa, ibadah, dan pewartaan Injil dengan lapisan segitiga tiga bagian sebagai lambang Allah Tritunggal, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Warna-warna yang memperkaya makna. Merah, kasih, semangat, pengorbanan Kristus. Hijau, kehidupan, kemandirian, pertumbuhan. Biru, air kehidupan, kepedulian, kedamaian, dan kesetiaan. Kuning, emas, berkat, terang, sukacita. Putih, kesucian dan kemurnian iman. Harapan kita bersama, 5 tahun ke depan, GKPS setia pada Kristus, kokoh dalam persatuan, berani menghadapi tantangan zaman, mandiri dalam karya, serta menjadi berkat bagi Simalungun, Indonesia, dan dunia. Ya, sonai ma penjelasan tentang logo, tema bani tahun pertama periode terakhir bani visi misi GKPS 2010-2030, ibagas visi gabe gereja siboan pasu-pasu janah na sari. Halani ai, iontang hanami ma nasiam pimpinan sinode, pengurus resort, pimpinan majelis jemaat, untuk hadir ijon untuk logo GKPS, ai ma ibuka sekjenta pakon pandita resort, untuk tema subtema holi hubani pimpinan majelis jemaat pakon pengurus resort, pakon parutusan Sinode Bolon, anggo ijon do bapa ai, hu lobei ma ham, Bapa Sintua Dharma Purba, roh ma hita hujon. Ya, dear kuria ni Tuhanta sadari on, borngin on, panorang on, launching hita ma na gabe logo ni GKPS untuk tahun kegiatan masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, ilaunching hanami ma logo on. Tema: Gereja Nasari Martangkupas janah Siboan Pasu-pasu. Tarima kasih ma bani pimpinan sinode, pengurus resort, parutusan Sinode Bolon, pimpinan majelis jemaat, hundul ma hita, anjaha ijon do holi sekaligus ma sadari on na gabe launching sa-GKPS na ipadas secara live streaming do tene. Terima kasih. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marianan i surga, puji pakon tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Hanami na humpul lolou nuan ijon, kuriamu GKPS Jalan Jenderal Sudirman, bani ari na parpudi bani tahun 2025 on, roh hanami manowot hu lobei-lobeimu bani haganupan pasu-pasumu na ijalohon hanami ibagas satahun bolon on. Taridah do ai Tuhan, bani na dob itaurhon pimpinan majelis jemaat nami statistik ni pardalanan ni kuriamu, haganupan in Tuhan, in ma hiteimu laho mamasu-masu hanami, ase boi mardalan tongon ibagas na dear. Tongon ale Tuhan, buei ope na lape mardalan na seharusni, tapi haganupan in ai ma hiteimu homa laho mangungkapi hauhuron nami, padearhon ari-ari ni goluh nami hanjon hu lobeian ni ari on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani partonggoan ujung tahun kuria on, ai ma na dob i-launching tema pakon subtema ni GKPS, Gereja Nasari Martangkupas janah Siboan Pasu-pasu, gabe gereja na matoras mambobai kuria, gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Holong ateimu Tuhan, pangarapan nami, taurmu do on hubennami, ase adong gori nami laho manlahoi lahoan nami i tongah-tongah ni kuria in. Halani ai Tuhan, mangarap mangindo hanami hu Bamu. Suankon Ham ma Tonduymu, Tonduy Napansing hubani haganup siparugas i tongah-tongah ni kuriamu, pimpinan pusat, pandita-pandita, pimpinan majelis, sonai homa age majelis, ronsi haganupan kuriamu, ase sada pangahapkononnami, ase sada panjalokkonnami bani tema pakon subtema in, janah boi idalankon hanami na marpardomuan domu hubani harosuh ni uhurmu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, lopusonnami ma tahun 2025 on ibagas piga-piga jam na laho roh. Holong ateimu Tuhan, na laho dalankononnami ma dalan ni goluhnami tahun 2026. Pangarapannami, pangindoannami, bani holong pakon idop ni uhurmu na satahun bolon on ijalohon hanami. Lobih hunjin ma tongon jalokkonnami bani tahun 2026 on. Ase bani haganupan pargulmiton ni goluhnami, totap hanami ibagas damei na humbamu, totap hanami ibagas hikmat na humbamu, ase mardamei, janah boi homa hanami berhikmat bani na mandalankon ari-ari ni goluhnami. Tongon Tuhan, ra do gobir tongkin hauhuron ronsi pingkirannami. Halani lang tarbahen hanami aha do na laho sidompakkononnami. Tapi mangajamkon idop pakon holong ni ateimu, na sai sirsir do Ham manogu-nogu hanami. Pos ma uhurnami tongon, tadingkononnami ma tahun 2025 on, langkahkononnami ma langkahnami bani tahun 2026. Boi aha pe na masa, sai totap ma hanami toguh bani idop pakon holong ni ateimu ma hanami, ase boi dalani hanami in ibagas malas ni uhur, ibagas pasu-pasu na humbamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, hubani hasomannami na lang boi hadir bani sondahan on, atap aha pe na masa i tongah-tongah ni keluarga. Holong ma Ham Tuhan, songon pangkasomanionmu hubennami, sonai do homa pangkasomanionmu hubani sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganup sininta ni uhurnami on, uhurmu ma na saut, ase saut in Tuhan parlobei masasap Ham dosa palaosannami, ase talup homa hanami on haondosan ni pasu-pasu pakon malas ni uhur na sihol ondoskononmu ope hubennami. Tarpuji ma Ham, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, sadari on patar ronsi das hubani ujungni. Amen. Paima mandoding hita, tangaronta vokal solo humbani ombahta, Sandia Godwin Firmanda Sipayung. Iboto Jesus aha na porlu bamu. Pasirsir hita ma uhurta laho manjalo hata ni Tuhan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 352, ayat 2 pakon ayat 4. Martonggo ma hita. Marianan ma dameimu Tuhan i tongah-tongah nami, bani na sihol ijalo hanami hatamu. Buhai Ham uhur ampa pingkiran nami, ajari Ham hanami laho mangarusi hatamu. Marsahap ma Ham, sirsir do nuan hanami laho manangihon hatamu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas banta ganupan. Ia, hita ganupan Bapa Inang kuria ni Tuhanta, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani partonggoanta, bani partonggoan ujung ni tahun 2025 on. Ibuat humbani buku 2 Tesalonika bindu 3 ayat 16, ayat 17 pakon ayat 18. 2 Tesalonika bindu 3 ayat 16, 17 pakon ni 18. Holi bani ayat 18 dear ase basa hita riap bani ayat 18. Hata ni Tuhan mangkatahon sonon. Tuhan sipardamei in ma mambere damei bani nasiam tongtong, marhitei haganup pambahenanni. Tuhan in ma mangkasomani nasiam. Ahu, si Paulus, manurat hata tabi on marhitei tanganku sandiri. Sonon do tanda tanganku bani sagala suratku. Sonon do suratku. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma mangkasomani nasiam haganup. Ai ma dasni. Tarima kasih ma. Salinari, horas banta ganupan. Be nasiam hasoman nami kuria na adong i darat. Holi anggo ihatahon i darat ni gereja, songon na hona siasat kan ai kan. I halaman ni gereja. Horas be nasiam. Ah, tartangar do hape. Maribadah do hape tongon bah. Iya. Bapa inang hita ganupan, anggo isungkun hita, rosuh do hita gati mandihuti partonggoan ujung tahun? Rosuh do hita? Rosuh do tene. Halani sonon konsekuensini. Tapi ai pe mangihutkon pangarusionta, Pak. Marhiteihon ni na idihuti hita partonggoan ujung tahun, lambin roh tambahni do umurta atap lambin roh moruni? Aha do? Lambin moruni do? Lang. Na tahun ni au 50 tahun. Tahun on 51. Kan ai do kan? Jadi lambin naha do? Makani hati-hati anggo ihatahon hita, au rosuh do au bah mandihuti kebaktian ujung tahun sisonon. Roh gatini hita mandihuti kebaktian ujung tahun, songon ihatahon nasiam ai, roh moruni ma umur. Kan ai do? Roh moruni. Tapi persoalan na bani teks ni ambilan on sedo persoalan pasal sadia umurmu. Na songon biasa bani kualitas, bani paretongan, bani standar na binahen ni dunia on. Soal manggoluh i dunia on. Ai gati do dunia on mambahen standar atap ukuran-ukuran bahwa na sukses ai, na hebat ai, anggo mangihutkon ukuran-ukuran na adong bani dunia on. Na adong bani dunia on. Age pe memang deba ai gabe tanda-tanda do ai pasal ai ma pasu-pasu ni Tuhan na ijalo hita ibagas goluh on. Tarpasu-pasu do hita, boi idihuti hita partonggoan ujung tahun 2025 bani panorang on. Kan halani pasu-pasu ni Tuhan do ai. Deba hasomanta mungkin marhiteihon ni keterbatasanni. Ra do lang songon hita on. Sidea na mungkin bani panorang on atap na i rumah sakit do. Atap bani ianan pengungsian do. Atap na maringor do i rumah. Atap na pakon na legan, pakon na legan. Na terjadi tongah-tongah ni goluh on bage macam ragam na masa bani goluhta on. Na paling penting na idah hita age marhiteihon ni hata na sinobut ni Paulus bani suratni na paduahon hubani kuria Tesalonika. Aha do ai? Bahwa haganupan na masa bani goluhta on, hal na terpenting ai ma anggo idop ni uhur ni Naibata, anggo dame ni Naibata, na mangkasomani hita bani pardalanan ni goluhta. Makanya anggo bani terjemahan bahasa Indonesia bani Alkitab isobut, dan Ia Tuhan damai sejahtera kiranya mengaruniakan damai sejahtera-Nya terus-menerus. Ihatahon bani Alkitab sonai. Terus-menerus dalam segala hal kepada kamu. Terus-menerus. Age pe gati do homani halak na porsaya mengartikan apa itu damai sejahtera. Apa itu damai sejahtera? Berbeda pakon aha na sebenarni na sihol subuton, na sihol horjahonon ni Naibata bani goluhta on. Gati do hita menganggap bahwa mungkin anggo ibagas pikiranta damai sejahtera ai, naha do, rosuh do ham, rosuh do au. Ibere Tuhan ma sonai ai bamu, sonang do ham, sonang do au. Tapi persoalanni iarusi hita do aha na sinobut ni age marhiteihon ni hata ni Paulus banta soal damai sejahtera ai. Halani lang otik bapa inang hita haganupan, halak na porsaya justru marhiteihon ni ekspektasi ni goluhni. Kecewa ia mangidah kenyataan na idompakkonni. Kecewa. 360 sekian hari dalanonta bani tahun 2025 on. Anggo maretong-etong ma hita bani borngin on. Piga ari ma na menurut ham sebagai luapan malas ni uhur, sonang ni ham mandalani goluh on halani tarpasu-pasu marhiteihon ni pambahenan Tuhan banta. Anggo jujur hita mangkatahon hubani Tuhan, aha ma deba pasu-pasu ni Tuhan in, na boi hatahononta i lobei ni Tuhan, tongon Ham do Tuhan na dob mamasu-masu, mangkasomani goluhnami das bani panorang on. Hal-hal apa yang mungkin boi mambahen hita mangaku i lobei ni Tuhan in? On do hapeni na imaksudkon age Paulus i tongah-tongah ni pargoluhanta on, na marpardomuan pakon damai sejahtera. Karena tidak sedikit, Bapa Inang, hita haganupan justru jolma atau halak na porsaya punya keinginan atau mengartikan damai sejahtera itu berbeda dengan pardalanan ni goluhni, dengan cita-citanya, dengan keinginannya, dengan ekspektasinya hubani Tuhan. Lang otik na mangindohon ase sukses ia, lang otik na mangindohon ase bayak ia, lang otik na mangindohon ase sehat-sehat ia. Pakon na legan na boi sobutonta pangindoan-pangindoanta hubani Tuhan. Hape aha do nini Tuhan bani borngin on? Damai sejahtera. Songon ihatahon ni age Paulus hubanta. Tuhan sipardamei in ma mambere damei bani nasiam tongtong, marhitei haganup pambahenanni. Damai sejahtera. Janah anggo ikoreksi hita, Tuhan Jesus pe manobut age hubani susianni, na tarsurat bani Johannes 14 ayat 27. Aha do na itadingkon Tuhan Jesus i tongah-tongah ni pangidangionni i dunia on? Ase ulang salah paham hita soal damai sejahtera on. Aha do na itadingkon Jesus? Isuratkon bani Johannes 14 ayat 27, hubasahon bai nasiam. Nini sonon, damei do hutadingkon bennima. Damei na adong bangku do hubere bennima. Ai do ase ihatahon Tuhan Jesus ulakkon bani ayat 27 ai, seng songon pambere ni dunia on pamberengku bennima. Baru ilanjutkon use kalimat ni Tuhan Jesus na manobut, ulang ma tonjan anjaha ulang ma mabiar uhurnima. Ase anggo warisan, arta, jabatan, aha dope, pakon na legan na mangihutkon keinginanta. Ternyata Tuhan Jesus justru tidak seperti itu yang dikatakan. Ase bani na itadingkon hita tahun 2025 on, janah masukonta ma tahun 2026 na paling piga-piga jam nari on. Na paling piga-piga jam nari. Pemahamanta soal aha na ihatahon ni Paulus on tangkas iarusi hita. Gabe pangarapan na baru do on, ketetapan iman haporsayaonta mandalani goluh on. Au gati do manobut, age bani anggo domma ibasa nasiam AB bani untuk bulan Januari. Huhatahon do adong dua model ni jolma laho mangarusi panorang ni goluh on. Na pertama model na menganggap bahwa panorang ni goluh on siklus. Sadari on Rabu, minggu depan adong dope Rabu. Adong dope Rabu. Bulan depan adong dope Rabu. Tahun depan pe adong dope Rabu. Adong dope. On jam, laho jam 8. Patar pe adong do laho jam 8 borngin. Minggu depan pe adong dope. Bulan depan pe adong do. Adong do model ni halak na mangidah bahwa panorang ni goluhni ai siklus. Ase anggo hita kan i rumah kan gati do jamta ai kan siklus do ai. Konsi jam 12 jam 1, konsi jam 1 jam 2, jam 3, sonai siklus bana. Makanya adong do kuriata na mangkatahon, au lang pala marminggu borngin on, adong dope tahun depan. Aneh do kan? Adong dope tahun depan, songon na lang siat gereja Sudirman ai, lang pala au borngin on nini kan, ai do kan? Tahun depan ma lah au marminggu nini. Hape Januari awal ma tos bana. Laho ma ham, kan ai do kan? Itu kalau kita menganggap waktu hidup kita itu siklus. Siklus. Ya gak kita do bagianta panorang on. Ya gak kita panorang on bagianta. Lang pala partonggoan bah, apalagi na manjabui lang pala sai marosuh au nini. Ijai do anggo ijai, anggo ijon lang adong ai, bujur-bujur ganup. Mase lang partonggoan, ih lang partonggoan, mase. Ah, ia pe lang partonggoan i rumahku nini. Lang pala pabagal ai. Hal-hal na sisonon kan, aha do goran ni ai, menganggap bahwa hidup ini kita yang punya, kita yang punya. Hidup ini bahwasanya bisa nanti, oh nantilah, bani seleraku malah, panorang ni sanggah au marosuh malah, pokokna legan, pokokna legan. Tapi ternyata tidak. Dan realita ni Bapa Inang, hidup ini kan linear. Dimulai dari nol. Sanggah au umur 0 tahun, sekian menit, sekian jam, sekian hari umur ai. Lalu kemudian bertambah sekian tahun, bertambah, bertambah. Dan bani ujung ni adong holi panorang ni. Tapi lopus lobei panorang ni masa pelayanan 2025, 2030 on. Na menarik adalah ketika aha na ihatahon ni Paulus, ise gak ni Paulus sampai sonon ma hatani, ise gak ni Paulus. Mase sonon ituliskon Paulus hubani kuria Tesalonika. Bani surat na parlobei, Paulus mangkatahon sebenarni aha do na boi gabe kebanggaan i tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya. Na marpardomuan age pakon goluh ni Paulus sandiri. Mintor aha ma gakni na boi hatahonon ni Paulus domu hubani goluhni. Terpenjara do ia. Sipata manjalo penolakan do ia. Mandompakkon panaronon sitaronon do ia. Pakon na legan, na gabe realita sidompakkonon ni Paulus. Lalu kemudian aha gakni na gabe kalobihon ni Paulus ketika ia mangkatahon age tongah-tongahta panorang on. Songon na sinobut ni teks ni ambilan on. Bahwasani Tuhan sipardame in ma mambere dame bai nasiam tongtong marhite haganup pambahenanni. Halani Paulus sandiri pe domma mangahapkon sonaha pardalanan ni goluhni. Kesaksian pasal sonaha Naibata. Yang tidak main-main. Yang tidak main-main. Laho manramotkon goluhta. Mangkasomani hita. Pasirsirhon na porlu banta. Walaupun mungkin terkadang tidak sesuai pakon ni aha na ipangindo hita. Songon na isebutkan nami nongkan. Na gabe impianta. Na gabe cita-citanta. Na mungkin gabe isi ni tonggonta dompak Naibata. Mungkin iya. Dan au sandiri pe lang boi menjamin 2026 dapotan hita bani ganupan sura-suranta. Tapi jaminan na ibere Naibata aha it? Dame ni Naibata marianan mangkasomani hita. Dan itu jaminan banta untuk mandalani goluh on. Ulang holi adong ge, dob konsi salosei ma ibadah on, percuma dasa sekjen marambilan bani tanggal 31 ai, buktini lang adong perubahan di goluh nami. Non-non dasa tong. Aha dope, lang dapot hanami dope na sinirai ni uhur nami. Pakon na legan, pakon na legan. Tapi justru hata ni Tuhan na gabe panotap banta i tongah-tongah ni goluhta on, laho imasuki hita ma tahun 2026 on. Nini bani ayat 18, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus mangkasomani nasiam haganupan. Apalagi yang kurang? Setelah damai sejahtera, idop ni uhur, apalagi yang kurang? Dan ai do na nihatahon age marhite ni teks ni ambilanta on. Ini keyakinan, kekuatan banta. Keyakinan, kekuatan banta laho mandalani goluh sonai ai. Kan anggo marbuali ge, naha do sonon, naha do sonon. Lalu konsi adong na nyeletuk mangkatahon, eh baen ma, itatang dunia on do ganupan i. Tapi anggo ibagas iman haporsayaon mantap do on. Tapi anggo asal-asal da sia marsahapkon, au agak legan do homa. Coba bayangkon hita naha ma, aha ma na gabe rencananta. Lang mungkin lang merencana hita on, pasti bahat ma rencana na mungkin dalankononta bani tahun 2026 on. GKPS sandiri pe domma bahat rencanani, ida nasiam ge. GKPS maningon gabe gareja na sari, maningon gabe gareja na martangkupas. Partangkupas on ulang iagan nasiam na gati mangkupas, lang, mangkupas bawang, mangkupas, lang. Martangkupas on artini mandiri, mampu mengelola diri sendiri, mampu untuk segala hal. Mengelola, mandalankon aha na porlu sidalankonon bani pelayanan ni gereja. Dob konsi ai aha use, janah siboan pasu-pasu. Janah songon na ihatahon ni age Bapa Pendeta Resort nongkan, periode on ma fase terakhir anggo mangihutkon visi misi GKPS 2020 das hubani 2030. Ase marhitehon ni pambahenanta, sikap perbuatanta, keyakinanta, bahkan sada hita laho pasautkon haganupan on. Keyakinanta bahwa Tuhan mambere dame i tongah-tongahta. Tuhan mambere idop ni uhurni hubanta. Dan ini yang luar biasa bani janjini, bani haganupan pambahenanni, bahwa Tuhan mambere haganup na porlu banta, mangihutkon habayakonni, mangihutkon holongni, ase on ma na idalankon hita, na gabe kekuatan baru banta bani pardalanan ni goluhta on. Mungkin adong do deba kuriatta on na gobir. Adong do deba kuriatta on na mungkin naha ma nani on. Tapi porsaya ma hita, bani haganupan pambahenan, bani haganupan horjanta, ihasomani Tuhan do hita. Maaf anggo marhitei ni ambilan on isebutkan nami, GKPS mampu bahkan mandompakkon paruntolon sitaronon. Age marhitei ni kuriatta na adong i Sibolga, na adong i Medan, i Tebing Tinggi pakon piga-piga tempat na berdampak bani bulan November pakon awal Desember na salpu. Coba bayangkon nasiam, 500 lobih KK, berarti sakuria ma on, sakuria ni GKPS Sudirman ma. 500 lobih KK kuriata hona dampak banjir. Hona dampak banjir. 70 KK ma kuriata na adong i Sibolga ai. Tapi maaf, sedo na mempromosihon, naha luar biasa ni holong ni kuria ni GKPS on mangkaholongi hasomanni, mangkaholongi kuria na legan. Termasuk do GKPS gereja na survive bani na mangurupi hasomanni, kuriani, hasoman sakuriani. GKPS bahkan mambere gas, bayangkon nasiam, lang pitah boras, lang pitah mie instan. Lalu ihatahon sidea, adong pe mie instan, adong pe boras, anggo lang boi mamasak naha ma ai, iparoh hita gas. Ase marmasak, ase mangan pakon na legan. Tapi haganupan ai, ise do na marpambahenan ai? Nasiam haganupan, kuria ni Tuhan, na luar biasa. Artini sonon, refleksi banta bahwa bani situasi kondisi seberat apapun, anggo rap hita pakon Tuhan, marhitehon ni dameini, marhitehon ni idop ni uhurni, dompakkononta do haganupan ai. Mampu do hita laho mandompakkon ai. Ase ulang moru semangatta. Anggo moru umurta songon ihatahon nasiam nongkan ai, ai nggak masalah ai, alami do ai. Alami do ai. Tapi ulang sompat moru age semangat, ulang sompat moru age keyakinan iman haporsayaon, ulang sompat moru age haporsayaonta dompak Tuhan, bahwa Ia do na mambere damei banta, Ia do na mampargogoi hita, Ia do homa na mangkasomani hita marhitei ni idop ni uhurni laho mandalani goluh on. Ase semakin terberkati ma kuria ni GKPS. Amin. Ai do, semakin terberkati. Domma teruji hita mandompakkon bage hal i tongah-tongah ni goluhta on. Ase untuk haganupan na gabe sura-suranta, paondos hita hubani Tuhan. Ia ma na gabe hasomanta laho mandapotkon haganupan ai. Malas uhurta, age bani borngin on, anggo lang adong dapot gulei i rumah, tongkin nari laho marbuka taon baru, lang pala mahua. Adong do na lang adong gulei ni rumah? Halani payah belanja i pajak oras nongkan, halani kan payah kan. Dob konsi pindah pajak oras on kan payah do. Halani ai lang sompat kam mamboli, lang pala mau. Sedo mangkatahon lang adong duitmu, bahat do duitmu. Tapi sipata kan halani lang sompat mamboli gabe songon na moru ma ham mamestahon taon na baru 2026 on. Lang pala mahua ai. Patambah kolesterol do ai, lang pala. Ai do. Ase patar dihut marminggu homa. Jadi ihatahon Bapa Pandita nongkan, Bapa Pandita Resort, tanggal 24 ai do, oh, rame tumang do ijon. Ope ruar rame do homa. Anggo patar ningku, patar mungkin ra do satongah ni. Alani mungkin pabosur tumang ko gule. Holi. Roti pe ma ibuka ma, pakon na legan. Markisa pe, dob ni ai ma, sinok tu modom, hape jam 10 patar, jam 10 do ge Bapa Pranger kan? Ai do kan? Andi kita jam 10 patar. Sekalian promosi mo, jam 10. Ulang sonai jenges nongkan statistik ai hape 1 Januari, 100 halak dassa kan. Age pe anggo masuk sorga do ganupan ai lang pala mahua homa. Luar biasa do Paulus, bani keterbatasanni, bani naha ia mangidah nilai ni goluh on. Tapi justru aha do na ihatahonni dompak hita? Aha do na ihatahonni? Justru ia laho menguatkon hita, mambere keyakinan banta bahwa ketika dame ni Tuhan marianan i tongah-tongahta, ketika idop ni uhur ni Tuhan mangkasomani hita, apa yang tidak bisa kita lakukan bani pardalanan ni goluh on? Apa yang tidak bisa kita kerjakan? Ase on ma na gabe kekuatan banta. Gabe kekuatan. Makanya anggo tongkin nari laho mambaen hata ma, kan sonai do somalni kan, niombah ma lobei. Holi, sanggah jam 12. Au pe ma, au pe pa, minta maaf ma au. Salpu ma ai. Baen kita ma keributan yang baru bani tahun on. Niombah nami nai do homa. Salpuhon ma ai. Bahat nari kesalahan-kesalahan na legan na lape horjahon nini. Optimis. Optimis. Tapi kita tidak. Kita mau age marhiteihon ni haganupan ai, betul-betullah bahwa marianan ma dame ni Tuhan banta. Dame ni Tuhan. Kalau dalam tafsir, na sinobut dame ni Tuhan bukan berarti tidak ada perselisihan, bukan berarti tidak ada perbedaan. Tapi justru marhiteihon ni haganupan na masa banta, entah itu perbedaan, entah itu perselisihan, pakon na legan, anggo adong dame ni Tuhan. Dame ni Tuhan do na manrajai haganupan na adong banta. Nggak masalah ada perbedaan, nggak masalah. Tapi persoalan dame ni Tuhan marianan nggak i tongah-tongahta ai. Dan ai do na ipangindohon age Paulus. Bukan tidak bergumul Paulus bani pardalanan ni goluhni. Bukan tidak berhadapan dengan berbagai persoalan Paulus bani pardalanan ni goluhni. Tapi justru ia mangkatahon dame ni Tuhan marianan bakku, idop ni uhur ni Tuhan tidak pernah kurang bakku. Dan ini yang menguatkan hita laho pasautkon harosuh ni Tuhan. Harosuh ni Tuhan. Sadokah boi dope gabe jaminan tanoh, surat ni tanoh, surat ni kereta, surat ni mobil, aman ma ai. Lang pala mintor gabe songon na laho aha ham, songon na laho mandolos ham. Aha ma sipanganonku? Anggo boi dope i aha, jamin, i CU, age hanami mangurupi. Kan ai do kan. Songon pandita au kan, dob i kantor sinode au kan. Ih, tiap bulan hampir adong hasoman nami pandita. Tapi laho mamboli tanoh, laho mamboli, ai do ai, laho, ih, mantap do angka pandita on. Jadi sungkun ma inang, hita tigan, lang tarbayar hita holi nini. Lang saut. Adong do tong pangarapan, ai ma maksud nami. Adong do tong keyakinan. Adong do tong bahwasanya pambahenan ni Naibata di luar dari apa yang kita pikirkan, di luar dari kemampuan kita memahami goluh on. Dan itu luar biasa ni Naibatanta. Itu luar biasa ni Naibatanta. Coba bayangkon nasiam, siapa yang bisa menduga Naibatanta ai justru gabe jolma? Siapa yang bisa menduga? Halani lape daoh dope panorang ni pesta Natal na baru ipestahon hita. Siapa yang bisa menduga? Agama Kristen ma na mengakui bahwasanya Naibata gabe jolma, inkarnasi. Dia mengkhianati dirinya sebagai Tuhan na markuasa yang berbeda jauh dengan manusia. Tapi justru sirsir do ia. Gabe jolma, manaron. Halani aha ganupan on? Halani holongni hubanta. Halani luar biasani ia mangindohon ase hita dapotan haluahon na humbani Tuhan in. Ini keyakinanta in. Ini jaminan banta. Ase lambin semangat hita, marpangarapan hita laho mandalani goluh on. Jangan takut, jangan menyerah untuk segala hal. Marlumba hita mangkorjahon na madear. Marlumba hita laho mangkorjahon aha na gabe harosuh ni Tuhan in. Halani aha? Sahali nari suhut hanami, dame ni Tuhan marianan banta. Idop ni uhur ni Tuhan mampargogohi hita laho mangkorjahon haganupan in. Ase ibagas ai taridah ma tongon, ise do Tuhan na ihaporsayai hita. Ise do Tuhan na dob mangajari hita, na dob marmudu-muduhon goluhta. Ia na dob gabe jolma, na sirsir mangain hita gabe anakni. Ase anggo ihatahon Johannes 14 ayat 27 nongkan, domma ibere dameini banta, domma itadingkon banta, ase ai ma na pasadahon hita, na mamampuhon hita laho mangkorjahon haganupan in. Tantangan silakan datang. Ancaman mungkin ada, silakan datang. Tapi kita tetap bani iman haporsayaon bahwa Tuhan na mambere dame banta, na mambere idop ni uhur banta, mangkasomani pardalanan ni goluhta. Amen. Martuah ma hita na dob manjalo hata ni Tuhan. Martuah ma hita na mangandalhon dame na humbani Tuhan, idop ni uhur na humbani Tuhan. Masukkonta ma tahun 2026, marhitehon ni parentah na isobut ase gabe gareja na sari ma hita, gabe gareja na martangkupas ma hita, gabe gareja siboan pasu-pasu ma hita, age bani ise pe i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Halani aha? Halani parlobei dame ni Tuhan marianan banta. Halani parlobei idop ni uhur ni Tuhan domma ijalo hita. Marhitehon ni ai, marsangap ma Tuhan bani pardalanan ni goluhta. Selamat menjelang tahun baru ma banta haganupan. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu hubennami Tuhan, pasu-pasu Ham hanami, ase tongon marianan ma idop ni uhurmu, laho mangkasomani hanami mandalani goluh on. Porsaya hanami Tuhan, bani kuasamu, bani holongmu na banggal in i tongah-tongah nami. Ase gabe gogoh ma on Tuhan, pangarapan na baru bennami, laho patirdahkon buah ni haporsayaon nami, tongah-tongah ni pambahenan nami bani goluh on. Tatap Ham hanami haganupan kuriamu Tuhan, bani hasadaon nami tongah-tongah ni kuriamu, sai Ham ma tongon na mangajari hanami, mamampuhon hanami laho pasautkon harosuhmu i tongah-tongah ni goluh nami on. Ase tongon age marhitehon ni hanami, lambin itandai hasoman nami, paboa Ham do Tuhan Naibata nami, janah hanami pe gabe gareja siboan pasu-pasu, gabe gareja na martangkupas, na totap mangidah bahwasani Ham do Tuhan na gabe Naibata nami bani pardalanan ni on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sai Ham ma tongon age na gabe hasoman nami bani piga-piga jam hu lobeian on, masukkon nami ma tahun na baru. Ham tongtong na gabe Naibata nami, na laho mangajari hanami mangkorjahon na madear domu hubani harosuh ni uhurmu. Ibagas Jesus Kristus na dob tubuh in, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Kuria ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, dear ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, hata ni Tuhan mangkatahon: Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ase patupu hita ma galanganta. Selamat manggalang hita, mandoding hita humbani doding pujian Galangan. Tuhanta, laho manggalang, galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, tumang ijalo hita ale. Ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dong ni uhurni do manobus hita, bahen hayu parsilang na gabe galangan. Ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patur in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na mararga, dear ma hita ibahen Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Hita sonari lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei ni, ai pasu-pasu ni buei tumang ijalo hita ale. Ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dong ni uhurni do manobus hita, bahen hayu parsilang na gabe galangan. Sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patur in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na mararga, dear ma goan hita ibahen Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Riap ma hita jongjong haganupan. Ijalo hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma Bamu bani ganupan pasu-pasu na dob ondos hubennami. Ibere Ham hape panorang hubennami mamilangi buei ni pasu-pasuMu na ijalo hanami das hubani ujung ni tahun on. Ijon iondoskon hanami do humbani pasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus hanami martonggo. Sondangi Ham ma pardalanannami, ase ulang tarjiris hanami bani goluh on, tapi totap marpangarapan hu Bamu. Ajari Ham ma hanami pataridahkon buah-buah hadearon bani goluhnami. Sai gok do pamanganku padashon puji-pujian hu Bamu, gok hahormaton ma ahu sadokah goluhku. Sai baritahonon ni pamanganku ma hapintoranMu, sonai age haluahon na humbaMu bani ganup sidalananku. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Kuria ni Tuhanta, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom. Makasih, Tulang. Wah. Tes. Tes. Masuk. Tes. Apa lagi mau dibilang? Masuk. Tugah-tugah ise na marasa kehilangan HP, ijumpai hanami. Bapa inang na maposo, na huntul nongkan ibagas gareja, tap dong marasa kehilangan HP, ase ijumpai pengantar jemaat. Terima kasih. Putar. Kelihatan. Satu, dua. 1 meter, 1 meter, 1 meter. Putar. Cepat. Foto dulu.